ዛሬም በጣም ደስ የሚል ቀን ነው እና welcome. እኔ ደህና ነኝ፣ እግዚአብሔር ይመስገን። እናንተ እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? Of course ቡና አግኝተናል። The best is good. ያነቃቃል። Well, ተመልሼ ሳስበው የመጣንበት way, it was, there is only one way you can describe it. እና እሱን way ምንድን ነው? ፍራንክ ሲናትራ እንዳለው I did it my way. እንደዛ ነው guys። You know, እኔ ሰውን bother ማድረግ አልወድም እና and አሁን መንገዳችን ከፊት ያለው መንገድ is beautiful. ደስ የሚል መንገድ ነው ያለን ወደፊት። Now we gotta go. We gotta go that direction. You know what I mean? ከኋላ ብዙ የያዙን ነገሮች ነበሩ። እነዛን ዘቀዘቅናቸው፣ ደመሰስናቸው፣ አወረድናቸው። They are done, finished. They are done. Okay? እንደዛ ነው ነገሩ። ምንም confusion እንዳይኖር ለማንም አንዲት confusion እንዳይኖር። You know? It's the truth. Okay? You know who you are. Huh? You know who you are. You know what you did. እና there's no coming back from that one. Okay? There is no coming back from that one. All right? That's all I gotta say. Now, if you still after me, if you still after me, you will come, whatever you wanna do, it's your prerogative. It's your prerogative. But let me tell you, አቅምን አውቆ መኖር ጥሩ ነው። እና እንደዛ ነው guys። We have to put priorities. Priority ያስፈልገናል። እና የመጀመሪያው priority ምንድን ነው? እኔ ነኝ። Okay? I'm the number one priority በዚህ ምድር ላይ። እሺ፣ አንድም ሰው ከኔ ፊት አይመጣም፣ ከኔ ፊት አይቆምም። Nobody። እኔ ነኝ የምጀምረው። ሁሉ ነገር ከኔ ነው የሚጀምረው። ይሄን ያላወቀ እኮ ተቀጣ፣ ይቀጣል። ኤፍሬምን አጠፋለሁ ሲሉ ሁሉም ጠፉ። እና እንደዛ ነው ነገሩ። አሁን ምንድን ነው የምናደርገው? The smart thing ምንድን ነው ነው ጨዋታው? The smart thing ምንድን ነው? The smart thing ኤፍሬምን መተው፣ መተው ነው። ኤፍሬምን፣ ኤፍሬም እፉ ነው። ኤፍሬምን ያልተወ is in hell። እሺ፣ እንደዛ ነው ጨዋታው። I don't mean to be mean, sorry። ግን የህይወት ጉዳይ ነው። ህይወቴ is on the line እና ህይወቴን ለማዳን የሚያስፈልገኝን እርምጃ እወስዳለሁ ማንኛውም ቀን እንጂ ጨዋታው። Don't be confused። እሺ፣ ሌላው ነገር ደግሞ ምንድን ነው? ሌላው ነገር ደግሞ don't expect anything። እሺ፣ don't ever expect። ይህንን qualification ደግሞ ሰው ሊሰነጣጥቀው ሊሞክር ይችላል። Don't ever expect ማለት ምንድን ነው? ምንድን ነው? Don't ever expect ማለት ምንድን ነው? ምንድን ነው? ምንድን ነው ይላሉ። ያው ከኔ እጅ አንዲት የምትንጠባጠብ ነገር የለችም። አንድ ነገር ከኔ እጅ አይገኝም። You know who you are። እሺ፣ እንደዛ ነው ጨዋታው። So get used to it። ይሄንን reality ደግሞ አንቀበልም፣ አንሰማም። We will take የራሳችንን you know way እንወስዳለን አንተን ለማግኘት። You're welcome, you're welcome። ግን እሱ is a dangerous, dangerous, dangerous road ነው እሱ። And you're gonna put yourself at risk. You're gonna put other people around you at risk, okay? You know, if you cannot be good, somebody around you is gonna be good. It's gonna be God. Okay? So, ምንድነው የዛሬው ጨዋታ? Leave ኤፍሬም። ተው ኤፍሬም። ኤፍሬም የለም። ኤፍሬም is, don't even think about it። እሺ። እንደዛ ነው ጨዋታው። ያው እኔ አሁን private jet ኡ ይመጣል። እንትን እላለሁ፣ አሁን አትላንታ መሄዴ ነው። አትላንታ ልሄድ ነው private jet ለማየት። We're gonna put the private jet to work. Hawaii, Seychelles, Bora Bora, Turks and Caicos. Of course, አዲስ አበባ የቀለጠ ቤት ውስጥ palace፣ አዲስ አበባ፣ of course. Every 2 weeks my private jet አዲስ አበባ touch down ያደርጋል። እሺ፣ ወዳጆቼ በሙሉ pick አድርጌ ቦራ ቦራ ወስዳቸዋለሁ። ከቦራ ቦራ ደግሞ በኋላ ከሀዋይ ሄደን hike እናደርጋለን። ከሀዋይ ሄደን hike ካደረግን በኋላ ኒውዮርክ ሄደን ribeye እንበላለን። Fifth Avenue። እሺ፣ እንደዛ ነው ኤፍሬም የሚኖረው። Okay፣ እንደዛ ነው። So I'm excited እና I'm happy። ግን ወደኋላ ለያዙኝ ሰዎች ተበላችሁ፣ ተጠጣችሁ፣ ምን አገኛችሁ? ምን አገኛችሁ? ሚስጥራችሁን ለመደበቅ፣ ሚስጥራችሁን ለመደበቅ ኤፍሬምን፣ ሚስጥራችሁን ለመደበቅ ኤፍሬምን፣ ሚስጥራችሁን ለመደበቅ። You got it? Good job. You sounded like Justice for a second. That's why I didn't. No. I thought that's who was talking to me. I was like, yes, Justice. ኤፍሬምን ሚስጥራችሁን ለመደበቅ Ooh, it's warm out. ኤፍሬምን እናጥፋ ያላችሁ ራሳችሁ ጠፋችሁ አይደል? ራሳችሁ ጠፋችሁ። በሙሉ የያዛችሁትን በሙሉ down the drain ሄደ። ለምን ያ ቁጭ ብላችሁ መቀመጥ አልቻላችሁም? ኤፍሬምን መተው አልቻላችሁም? የገባበት ገብታችሁ እሳት መለኮስ ገባበት። ኤፍሬም ስራ እዚህ ገባ፣ ግቡ ስራው። ቤት እዚህ ገባ፣ ግቡ ቤቱ። መንገድ በዚህ ሄደ፣ ሂዱ በዚህ መንገዱ። አሁን ደግሞ anyway ይሄ story ማ continue ያደርጋል። This is a story book። ይሄማ ፊልም የሚሰራበት story እኮ ነው። Yeah፣ አንዱ ሰውዬ ሚስጥር አለው። He's got a skeleton in the closet። Closet ኡ መሬት የቀበረው ሬሳ አለ። ይሄ ሰውዬ ደብቆ አሜሪካን ሀገር መጣ። ይሄ ሚስጥሩ፣ ሰውየው እኔ ቅኑ ነኝ አለ። እኔ ቅኑ ሰው ነኝ። እኔ right ን wrong አውቃለሁ። እኔ ቅኑ ነኝ። I'm a stand out member of society ነኝ። I'm the law አለ። I'm order, I'm the family leader አለ። Everybody get behind me, follow me አለ። ይሄ ሰውዬ እኮ ሬሳ ቀብሮ የመጣ ሰውዬ ነው። Cowardly attack አድርጎ ገድሎ ቀብሮ አሜሪካ ሀገር የመጣ ነው። አዲስ ህይወት እጀምራለሁ ብሎ። እሺ፣ ይሄ ሚስጥሩ እንዳይወጣበት ብዙ ነገር አደረገ። አሁንም he's not stopping. He doesn't get it. ብዙ ነገር lose አደረገ። Lose እያደረገ ይሄዳል። እሱን ደግሞ follow ያደረጉ ሰዎችም after they've been given notice, they got notice after notice after notice after notice after notice. አቁሙ፣ ይሄንን ሰውዬ follow አታርጉ። ይሄ ሰውዬ ገደል ይዟችሁ ነው የሚገባው። በዚህ መንገድ ሂዱ ሲባሉ እምቢ፣ እምቢ፣ አንገታችሁን ይቆረጥ፣ እምቢ፣ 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 እምቢ አሉ። እና እነዛን ሰዎች ይዞ ይሄ ሰውዬ he's off the reservation. So he's off the reservation. አሁን ምንድነው ነገሩ? እንደዛ ነው። እሺ፣ በቃ ይህንን ጨዋታ እንቀጥለዋለን ወደፊት። Okay? Come on now, go!